No yog cov tub cov ntxhais tuaj sib tw seev cev nyob rau hauv lub nroog Merced, xeev California no. Yog lub nroog thaum uas tus phooj ywg Kha Vim tuaj yuav poj niam nyob rau hauv no es nws rov qab mus lawm, nws hais tias lub nroog no me me es npab npab nauj na. Nej saib cov neeg tuaj koom noj tsiab peb caug hauv no, cov tub cov ntxhais tuaj coob npaum li no na. Tag nrho yog muaj 31 pab, thiab tsis tas li ntawd, ib pab no muaj txog 15 16 leej na. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li nyob rau lub nroog no txhua xyoo noj peb caug thiab kev lom zem yeej yog xauv npo li no na. Es uas qhov no kuj yog hais tias ib qho zoo ntawm cov niam cov txiv thiab cov kws qhia cov tub cov ntxhais no, lawv kuj xyaum tau zoo thiab kuj mloog niam mloog txiv thiab mloog cov xib fwb lus na. Ces thaum lawv kawm ntawv tag, ces lawv los nyob rau vas xaum vas thiv lub caij tom qab ntawd lawv kuj yog hais tias mus xyaum seev cev los yog hu nkauj tej yam zoo li no, ces los mus muaj tej lub koob tsheej no ces lawv yuav tau mus sib tw. Qhov uas yuav sib tw yuav yeej thiab yuav swb ntawd nws yog ib qho tseem ceeb thiab, tab sis ntawm cov me tub me nyuam no lawv xav hais tias yog ib qho uas mus ntaus kev phooj kev ywg nrog rau lwm tus neeg yus tsis tau paub thiab yus tsis tau pom, tsis tau sib ntsib. Qhov no mus ua rau sawv daws sib ntsib, ua rau cov me tub me nyuam no lawv cog tau phooj ywg deb dav thiab ib qho tshwj xeeb ua rau cov me nyuam no lawv hais lus Hmoob meej na. Cov me nyuam Hmoob no yog muab hais los ces lawv kawm ntawv tsib hnub hais lus Amelikas xwb, tab sis lawv tseem ho los mus kawm cov no thiab ces lawv kawm hais lus Hmoob meej heev na. Yog muab piv li cov me nyuam nyob rau teb chaws Nplog mas lawv mus kawm ntawv lawv hais lus Nplog ntau lawm xwb, lawv twb hais lus Hmoob tsis meej npaum li no. Tej lub npus tej lub nkas zoo no nej mus txog Nplog teb mas tsuas hnov hais tias me me phauj phauj xwb, tab sis hais txog cov nyob teb chaws no mas lawv yeej hu niam thiab txiv thiab yeej hais lus Hmoob meej kawg nkaus li. Nws yog ib qho zoo rau cov tub cov ntxhais nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawv kuj yog tseem hais lus Hmoob tau zoo kawg nkaus li na. Ho peb sawv daws npuaj tes txais tos, ho tham nyas ntim tho. Kev sib tw nyob rau lub nroog Merced cov tub hluas ntxhais hluas sib tw, cov niam ntxhais hluas no na, cov no yeej yog cov niam txiv yeej yog siv zog. Ua li no na, hnub no yog hnub xaus rau peb cov seev cev, peb cov ntxhais Hmoob thov qhuas mej kawg nkaus li. Mej ua tau zoo kawg nkaus li lawm. Saib ces kuv yeej xaav has tas yuav muab rau txhua paab li na, kuv pum mej siv zug hab. Mej ua tau tej yam kws kuv tub xav tas ua tsis tau, tab sis kuv yog tus chair Tsab Peb Caug xyoo no, thov zam txim pub rau peb lub Tsab Peb Caug nyob nrab Merced na. Nuav no ces kuv has tas uas peb sawv daws tuaj sib xeem seev cev, tab sis peb yuav muaj qhov yeej hab qhov swb. Txawm ua li cas los xij peem peb muaj peb tsib tug judge rau peb cov committee, rau peb cov coj los ua, cas peb xaiv txuj kev ncaj ncees. Nag hmo mej yuav lug ua, peb muaj peb cov judge twb lug tsa nteg tas puab ua raws puab txuj kev ncaj ncees, tsis khuj leej twg. Qhov nuav yog qhov peb ca sab rau qhov ntawd. Yog li ntawd no ces peb yuav muaj paab yeej paab swb, leej twg txawm swb lawm los txhob tu sab, lwm xyoo rov qab tuaj xeem dlua na. Leej twg ho yeej los peb thov ua tsaug rau nws. Mej txhua txhua paab neeg 16 paab no kuv ntseeg tau tas peb cov Hmoob tam no vam meej lawm puas tag. Zoo li txiv ntxawm Phuv Nub Nub hom phaj has tas Nws xub legacy kom peb Hmoob vam meej, es thov qhuas mej cov ntxhais tuaj seev cev, yeej vam meej lawm na. Kuv saib peb yeej tsis muaj ib tug kws yuav ua tsis zoo nkauj, tsis muaj ib tug kws yuav ua tsis tau lawm. Mej ua tau mej lub peev xwm, qhov no kuv thov qhuas tag nrho rau mej sawv daws txhua tus. Tsis tas ntawd thov ua tsaug rau cov nam cov txiv mej txhua txhua tus na. Mej yeej siv zug kawg nkaus li, mej txhaj qha tau mej ib paab tub, ib paab ntxhais na yog lug seev cev rau saum peb lub sam thaj hab lug ua tau cov peev xwm no rau peb. Qhov nuav yog qhov peb thov qhuas mej, siv mej lub sij hawm, nyiaj txiag txhua yam txhua tsav thov qhuas mej. Txawm Tus twg pab yeej los thov has rau mej sab qab dawb txhob tu sab. Nwg yeej tsis muaj nwg qhov peev xwm nyob rau qhov tom ntej, txhob tu sab rau zaj no. Peb lub tsab peb caug los peb yeej tseem yuav noj mov txiv nyob tom ntej. Ces kuv lug has li no xwb thov qhuas mej. Tsis tas li ntawd kuv hais ib lus rau peb cov ntsoov seb, peb cov scorekeeper thiaj lub tight kawg nkaus li, es lub saib mej puab yeej tsis tau su li, puab break tight 10 minutes ua li ntawd xwb. Qhov no yog qhov uas thov qhuas peb tuaj coob coob rau peb lub nroog Merced, peb txhaj li muaj kev lom zem. Kuv lug xaus li no xwb, ua mej sab quaj tsawg tsau. Peb sawv daws ua ke tso rau pov thas Nyaj Npis Thoj ob niam qab nab los, puab mas khwv kawg nkaus. Tau ob peb hnub no, tsis yog tau ob peb hnub no xwb, puab twb khwv khwv tau ntev naj ntau hli lawm no yog.